Хальхи ҫамрӑксем хуланалла туртӑнаҫҫӗ пулин те ялта юлакансем те ҫук мар. Вӗсем хуҫалӑхсенче чунне парса вӑй хуни пуласлӑхра шанӑҫ парать. Хастар та пултаруллӑ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗме патшалӑх енчен те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Атлашево хуҫалӑхра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗнпе илӗртет-ха вӗсене ял пурнӑҫӗ, мӗншӗн вӗсем ҫак ҫула суйласа илнӗ? Кун пирки Татьяна Раевская каласа парать. Пирӗн тӗп тӗллев тырӑ-пулӑ туса илессипе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх отрасльне аталантарасси тата ытларах сӗт суса илесси, пӗлтерет хуҫалӑх ертӳҫи Сергей Михайлов. Паян ун хуҫалӑхӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Эпир кунта 2008 ҫулта, мӗнле каламалла, юхӑннӑ хуҫалӑха килсе кӗтӗмӗр. Кӑҫал 10 ҫул ҫитрӗ пирӗн ӗҫлеме пуҫлани. Паянхи кун эпир 6000 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлетпӗр. Ҫав ҫӗрсене ӗҫлеме техникӑсем илнӗ ҫителӗклӗ, агрегатсем. И ӗҫлекенсем те пур, ҫамрӑксем ытларах килеҫҫӗ. 22 ҫулхи ҫамрӑк механизатор Дмитрий Михайлов ӗҫе юнашар вырнаҫнӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен ирхи 7 сехет тӗлне килет. Ун тивӗҫӗ выльӑхсене вӑхӑтра апат валеҫсе парасси. Хуҫалӑхри ӗҫсене пӗтӗмпех механизациленӗ, йывӑрри нимӗн те ҫук тет вӑл. Школ пӗтернӗ хыҫҫӑн 28-й училищӗра Морпусарский районта вӗренсе. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн СХК Атлашевӑна килтӗм ӗҫлеме. Аслисем вӗренсе пыраҫҫӗ, эпир вӗренсе пыратпӑр вӗсенчен. Лайӑх ӗҫлесен укҫи-тенкине те парса пыраҫҫӗ. Вӑхӑтра параҫҫӗ укҫи-тенкине? Вӑхӑтра пӗр кун та сиктермеҫҫӗ. Ку пӳлӗмре вара мӗнпур техникӑна тӗрӗслесе юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак хӑватлӑ трактора, тӗслӗхрен, 3 ҫул каялла Ленинград облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Ӑна тӳрех ҫамрӑк механизатора Вячеслав Михайлова шанса панӑ. Вячеслав, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене, мӗнлерех ҫакӑн пек хӑватлӑ техникӑпа ӗҫлеме? Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Техники сразу ӗнтӗ хӑватлӑ техника, сразу виҫӗ пӗчӗк техникӑна ылмаштарса тӑма пултарать. Халӗ планово ҫураки валли хатӗрленетпӗр. Маслӑсем, смазкӑсем тӑватпӑр. Тантӑшӗсем пысӑк укҫа хӑваласа аякка шапашкӑна ҫӳренӗ хушӑра Вячеслав та, унӑн ӗҫтешӗсем те тӑван кӗтесрен уйрӑласшӑн мар. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса та ҫемьене тӑрантарма пулать. Мускава е ытти пысӑк хуласене каясси пирки пӗрре те шухӑшламан, пытармаҫҫӗ хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне кунта вӑй хуракан механизаторсем. Пӑру пӑхакан Алена Савельева хуҫалӑхра чи ҫамрӑккисенчен пӗри. Ӳркенме хӑнӑхманскер, мӗн пӗчӗкренех ӗҫ ҫумне ҫыпҫӑнса ӳснӗскер, хушнине яланах типтерлӗ те вӑхӑтра туса пырать. Пӗчӗк ача пекех ачаш та илӗртӳллӗ пӑрушкасене Алена кунне 3 хутчен ӗмкӗчпе сӗт ӗҫтерет. Паян хуҫалӑхра пӗтӗмпе 2800 ытла пуҫ ӗне выльӑх тытаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр пинӗшӗ сӑваканни. Кунне вӑтамран 22 тонна ытла сӗт илеҫҫӗ. Вӑл ытларах антӑр тесен вара тутлӑ ҫитерни ҫителӗксӗр. Ачашласа, мухтаса калаҫни те кирлӗ вӗсене, пӗлтерет ҫамрӑк доер Дмитрий Печков. Ӗҫе тиркеме хӑнӑхман каччӑ арҫын хӗрарӑм ӗҫӗ ҫук тет. Ӗҫрен хӑраман пултаруллӑ ҫамрӑксем вара хуҫалӑхра тата та пур. Сильва Антонова та вӗсен йышӗнчех. Пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗхе юратнӑскер паян ял пурнӑҫне тем тесен те улӑштармастӑп тет. Ӗҫлекен ҫын вара яланах хисепре. Нумаях пулмасть Сильва патшалӑхран илнӗ субсидипе ҫурт лартма пултарнӑ. Государство помогает. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан ҫамрӑксене патшалӑх чӑннипех те пулӑшса пырать. Манӑн та 1 миллион та 135 тенкӗлӗх субсиди илме май пулчӗ. Ҫак укҫапа эпир мӑшӑрпа пысӑк ҫурт туса лартрӑмӑр. Пирӗн кредит тӳлесе нушаланмалла мар. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ юратнӑ ӗҫре тӑрӑшса тивӗҫлӗ шалу та илсе тӑратӑп. Питӗ кӑмӑллӑ. Пысӑк утӑмсемпе аталанса пыракан хуҫалӑхӑн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне ертӳҫӗсем кунта тӑрӑшакансенче кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене пур енлӗн хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вӑтамран уйӑхри шалу хуҫалӑхра тӑрӑшакансен 20 пин тенкӗпе танлашать. Коллектив ҫамрӑкланса пырать, ҫамрӑксем нумай килеҫҫӗ ӗҫлеме. Мӗнле каламалла, дояркӑсене, доярсем те килчӗҫ пирӗн юлашки вӑхӑтра, дояркисем те, животноводсем те ытларах. Ҫуррине яхӑн шутласан та ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн коллективра тӑватӑ специалист жилье илчӗҫ государство пулӑшнипе. Ну, хуҫалӑх пирӗн пӗр вырӑнта лармасть, развиваться малалла аталанса пырать. Паянхи кун эпир пирӗн малалла кӑҫал ӗнтӗ эпир ултҫӗр пуҫ тата дойный стадо ферма тӑвасшӑн тума пуҫланӑ. Ҫакӑн пек пултаруллӑ та хастар яш-кӗрӗмпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем пулсан ял пӗтмест тенӗ каларӑшпа чӑннипех те килӗшес килет. Сӑмах май, иртнӗ ҫулсенче асӑннӑ хуҫалӑхра 5 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Авланман, качча кайман ҫамрӑксем вара кунта тата та пур-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.